Ok geng kitai sambung part dua. Ok nyadi ditu aku berapi kami udah datai ba tempat endur ke kereja. Nama menua tu Rantau Panjai dua endur orang ngaga kapal. Beguyang-guyang nyin. Okey kita dah datai ba endur kereja ba rantau panjai. Jadi kitai piling ba ditu piling dai. uhh Tu sambung video ke tadi uhh ku diatu benung berapi ka masak jam diatu nyau ka pukul sepuluh. Eh ijeh ijeh kenjui manah engka hafal pelaba. Lagi makai au. Manuk tu besai geng. Ngau. Tu manuk tupi tuke empu. Nya besai. Jadi kita tisi-tisi lah. Ngambi garam micin masuk ba. Diguring aja. Tiga tu aja. Laban kami enda mayuh. Aku, laki ku enggau tukey. Tiga aja. Miching, mimit pun mayuh. Garam. Nyedap. Kita nak tepung jagung. Mimit aja. Jadi ku nak jari, jari ku dah cuci ku okay. Okay, kita kerap dulu. Okay, berapa minit. Yuk, tepi dulu. Okay, geng, kita ngeciak nasi kita ada mansau kah? Okay, udah. Kita boleh padam api. Tinggal manuk okay. Kita manuk sup okay. Okay, kita masuk manuk. Ha, aku dah tetek, dah cuci. Kita manuk sup. Okey geng, aku dah temu masak. Enda sempat ku ka ngambau-ngambau semua. Laban behuman, laban ka ngetu deh. Tu kawasan orang ngaga kapal. Rah, kita meda. Haa. Tu kami piling betul kami gawa. Kawasan kapal megang. Mayuh kapal geng. Tu dua tu. Dua rantau panjai enti enda salah aku. Kami ngaga nyin. Enda lama tu bisi beberapa hari aja. Pun ikut gawa, putih pun enggau gawa. Ni anak deh. Lalai ke anak geng. Nanak, nanak di ni. Ha, indai dia tinggal, indai dia tak ada ngangau. Ha, ngelai eh. Neh, agak mau.